Stjarnan þurfti sigur á Selfoss í dag til að komast upp fyrir Breiðablík í annað sæti deildarinnar. Það var Mirinda Nild sem kom heimakonum yfir eftir skyndi sókn á 18. mínútu 1-0. Gyða Kristín Gunnarsdóttir náði að jafna metin fyrir gestina úr Garðabænum á 38. mínútu 1-1 og þannig stóðu leikar í hálfleik. Bæði lið áttu fína spretti í síðra hálfleiknum þar sem heimakonur sýndu oftar en ekki leipra spretti en mörkin á Selfoss ekki fleiri og liðin sættust að skipta hlut. Uppsláur hliðarenda í gær þegar Valur og Breiðablík áttust við í 15. umferð bestildar kvenna. Breiðablík gat með sigri haldið titilbaráttun og lífi í deildinni og var liðið komið í forystu eftir rúman hálftíma leik. Karitas Tómasdóttir þar með markið en það dugði skammt þar sem heimakonur jöfnuðu áður flautað var til hálfleiks. Hvorugu liðinu tókst að skora sigurmarkið svo jafntefli var niðurstaðan. Valur nú með 6 stiga forystu á toppi deildarinnar þegar þrjár umferðir eru eftir. Breiðablík þyrfti á sannkölluðu kraftaverki að halda til að koma sér á toppinn. Bett til tíðinda eftir fyrsta stund á fjórðunginn þegar Kristín Erna Sigurlásdóttir kom IBVF í forystu. En Þór Káa dreif sig í að jafna leikinn strax í næstu sókn, allt jafnt í hálfleik 1-1. En IBVF komst aftur í forystu, en aftur jöfnuðu heimakonur. Svo Kristín Erna Sigurlásdóttir, hún setti því næst sitt annað mark. Þriðja mark IBVF hún kom IBVF í forystu í þriðja sinn í leiknum. Heimakonur jöfnuðu aftur. Þvílíkur markaleikur fyrir norðan þar sem að leiknum lauk með jafntefli 3-3.